Seduak-duak nak loh nekan sekaya, nak muani tetap kepala keluarga. Tanggung jawab ne utama, apa ngelah hajen raga. Diapin bede ne penting ada usaha. Beli muani tanggung jawab ken adi, modal beli tua tresnane sujati. Beli boya cucun bupati, boya panah pegawai negeri. Beli tua dadi kuli dekorasi. Beli kuli lo, kain beli sengalo. Hujanan belusan, panas lima jemu. Liseng kawelo, diapin kain beli toyo. Kal jalanin ulian sayang liken ilo. Gaji sistemnya bulanan, tengah bulan subekas bon 5 lunan. Agat ada tambahan lemburan, bulan depan mada liuman orderan. Tanggung jawab ken adi, modal beli tua tresnane sujati. Beli boya cucun bupati, boya panah pegawai negeri. Beli tua dadi kuli dekorasi. Beli kuli lo, kain beli sengalo. Hujanan belusan, panas 5 jemu. Liseng kawelo, diapin kain beli toyo. Kal jalanin ulian sayang liken ilo. Beli kuli lo, kain beli sengalo. Hujanan belusan, panas 5 jemu. Liseng kawelo, diapin kain beli toyo. Kal jalanin ulian sayang liken ilo. Gaji sistemnya bulanan, tengah bulan subekas bon 5 lunan. Agat ada tambahan lemburan, bulan depan mada liuman orderan.
sebangga dikena hejani mesaing ngalahang natruna-truna IPC mekade bagus IPC mekade ganteng itulah tiban tugas iloh juang beli kadi mesanding jak cucu yang nega di pelaminan konde kudang di banjani mejalan rumah tangga mulai tusing harmonis yen subebu kekene sing ngidang ngurupen pipis direlo nuntut kebutuhan biologis bayon beli ne bengangsur angkiane muis mareng tiang meseselan ulian nuwuhin demen akeprutan sina ya diwangan mekejang anak ngantosan yang superaya nanging kurenan tiange nyeger-nyegerang mirembeyen tiang mati dadi arwah gentayangan sing sanggup nepukin kurenane empuang timpal konde kudang di banjani mejalan rumah tangga mulai tusing harmonis yen subebu kekene sing ngidang ngurupen pipis direlo nuntut kebutuhan biologis bayon beli ne bengangsur angkiane muis mareng tiang meseselan ulian nuwuhin demen akeprutan sina
tampilane. Iloh cara sing kuangan apa, mefoto selfie di mobil Ferrari, nenteng tas branded merek luar negeri, megaya pangkat dinas sosialita, satuane pragat untuk kesugihan. Kuliah nurutin gengsi tinggi, ilo rela cara dagang roti, metanja barang ilo kemumai, makin kulikan di pejabat tinggi, sing elek teken nak ngortang di sisi, ne penting ilo liuman sasari. Yening buaya lo demen pindah ke lain body, nanging buaya lo sing ngidang pindah ke lain hati. Malu bangga lo ilo merasa GR pedidi, ireh buaya lo liu helah setok di sisi, nak wani ne belah bangga ngorte di sisi, nak elo ne nakal, nak ngortan nak lo sing lah harga diri. Ilo rela cara dagang roti, metanja barang ilo kemumai, makin kulikan di pejabat tinggi, sing elek teken nak ngortang di sisi, ne penting ilo liuman sasari. Yening buaya lo demen pindah ke lain body, nanging buaya lo sing ngidang pindah ke lain hati. Malu bangga lo ilo merasa GR pedidi, ireh buaya lo liu helah setok di sisi, nak wani ne belah bangga ngorte di sisi, nak elo ne nakal, nak ngortan nak lo sing lah harga diri. Selamane kal ngidang kebang
hubungan terlarang. Beli jadi beli ada nengelahang adi. Sampunlah pasangan raga dua dipertemukan nanging sing saling gelahan. Seton dene sakit nilakara sayang ade nang mangkin jumunin ang sapang bias don liu kenangan nekal stata ingatan bangten sakit keras sayang ngaden jani pegatan. Adi harus ngidang move on ngengsapang dewek beli biaston beli nawang adi nu sayang. Beli harus masih move on ngengsapang ragan adi biaston sebet nekera sayang. Suksema adi sampun singgah ngiasen aten beline gal simpan beli cerita manis niki gal aba beli ganti beli mati. Sakit nilakara sayang ade nang mangkin jumunin ang sapang bias don liu kenangan nekal stata ingatan bangten sakit keras sayang ngaden jani pegatan. Adi harus ngidang move on ngengsapang dewek beli biaston beli nawang adi nu sayang. Beli harus masih move on ngengsapang ragan adi biaston sebet nekera sayang. Suksema adi sampun singgah ngiasen aten beline gal simpan beli cerita manis niki gal aba beli ganti beli mati.
Wah, kalau ngadis ada lemah nih apa? Woi, oh ada gitar nih. Kalau ngadis yang gitar lemah lo nih. Pak Presiden sampun meswang himbauan social distancing harus kone lakukan. Kering merana corona mesliweran, moyong gen cuma putus rantai penyebaran. Jani dilema kesehatan lan bulanan, moyong gen cuma makan tesengi dan makan. Nanging yen pesu corona dadi ancaman, ne paling takutin bulanan tetep mejalan. Biastun uya corona, nanging bulanan tetep mejalan. Kalengke ngidang lakar maya cicilan, lakar makan gen kuangan. Boya tiang memangklang, nanging mula ulian keadaan aneh patuh megejang makin rasayang aget yang nungidang makan. Ampurayang makin luput gen kewajiban, ampurayang besengidang meulehan. Yen tak lupuh pangkiang kaur kewajiban, tiang nyerah tias tempat kita jaminan. Biastun uya corona, nanging bulanan tetep mejalan. Kalengke ngidang lakar maya cicilan, lakar makan gen kuangan. Boya tiang memangklang, nanging mula ulian keadaan aneh patuh megejang makin rasayang aget yang nungidang makan. Ampurayang makin luput gen kewajiban, ampurayang besengidang meulehan. Yen tak lupuh pangtiang kaur kewajiban, tiang nyerah ya tempat kita jaminan. Ye, gimana lagi utang? Kondeng di tengah yang boleh caranya. Kamera tadi. Belum hati dia. Ah, bakal utang ini. Belum hati bisa bayar utang nih kengken nih. Belum hati sih kalau Pak Bintu nih kengken sih bayar utang Pak. Bayar utangnya malu. Kalu. Maya utang abang kengnya kengken caranya bayar utang malu bayar. Ampura saja Pak, yang berusaha yang becek dije mulahan sing sami dang Pak. Ampura saja malu. Bayar nang utang Pak. Buang Pak, buang. Mengengken utang Pak. Buang Pak, kayang ini bayar, kayang ini bayar. Saya engken Pak.
Engke niki diputihkan niki. Mani kau. Kayak lu urusan. jalan, Depan jalan. kayak utangnya supaya bayar. Jalan mani kau. Kayak lu urusan, Bang. Kone suarga sukene tanpa wali duka yen niraga meladi mercepada kesangra dening pitong widyadari kone disubane raga mati. Kone neraka dongos atmane mesiksa yen iraga corah di mercepada durjana dursila aneluh nerang jana kone yen bangke ditu mesiksa nak nyatwayang nak ngortang nanging tu sing pasti ada nawan bu ketuturan nanging tu sing ada nak muktian Neng raga ne jani merasa bahagia sujatine untuk madan suarga skancane ngai lara hidup di mercepada ento masih subamadan neraka tan bino yang kadi anake memitra ngale demen suargane akebyutan nanging sayang sengko kejani ketara itu lantas nyumung rasa yang neraka. Dongos atmane mesiksa yen iraga corah di mercepada durjana dursila aneluh nerang jana kone yen bangke ditu mesiksa nak nyatwayang nak ngortang nanging tu sing pasti ada nawan bu ketuturan nanging tu sing ada nak muktian apa nengai raga ne jani merasa bahagia sujatine untuk madan suarga skancane ngai lara hidup di mercepada ento masih
subemata neraka tandino yang kadi anake memitra ngale demen suargane akebyutan nanging sayang sengko kejani ketara itu lantas nyumung rasa yang neraka. Gede sarang kudu sujati ini kena menjodoh di kehidupannya sana di umur kita nyan elingang ye yang kena hang nyanyi dan tahan ngalah kuranan ke dewan-dewan kanti sab kekinan mu berpencerahan yang peskone alih kanda di belanjang Kaden bling horahang hate tua titipan mani mati sing mau bekel empugan hidup di gumine nyalanin hukuman jele melah karmane pidan pencerahan lakar dadi tuntunan anggon bekel mani di kedituan timpa kerohanian saim ngembang pencerahan sing carane viral bidan melidulang di penginapan nugen membuang-buangan jajaku kos meliti ketatian melidulang ditu di penginapan beli fokus melajak kerohanian boya beli buang sengidang nahan tua titipan mani mati sing mau bekel empugan hidup di gumine nyalanin hukuman jele melah karmane pidan pencerahan lakar dadi tuntunan anggon bekel mani di kedituan selingkuhan ya timpa
piral bidan meli tulang di penginapan nugen membuang-buangan. Jajaku kos malih di ketatian, beli dulang gitu di penginapan. Beli fokus melajak kerohanian, boya beli buang senyidang nahan. Satuane pragat kerohanian, pergaulane aneh kedewan-dewan, dedarane umbi teken don-donan, aneh paling keren hobine kerauhan. Ulian ben nguping nanging ortane lebihan, entega sebeng cara betain kesuargan, koleksi foto betarelan rerajahan, modal pongah pangman pengakuan. Melajak kebatinan, Pelih agulikan, yen sing stres pasti buduh-buduhan. Sira uyang-uyangan, sing ngidang maya bulanan, orang ngetiang kesisipan di kawitan. warung sepi pelanggan, Omsete medik-medikan, warunge kone pasti misi tetaneman. Ulian telat makan, nasa melambung tiang menekang, ia ngorahang ulian ama beregan. Ulian benuping nanging ortane lebihan, entega sebeng cara betain kesuargan, koleksi foto betarelan rerajahan, modal pongah pangman pengakuan. Melajak kebatinan, Pelih agulikan, yen sing stres pasti buduh-buduhan. Sira uyang-uyangan, sing ngidang maya bulanan, orang ngetiang kesisipan di kawitan. warung sepi pelanggan, Omsete medik-medikan, warunge kone pasti misi tetaneman. Ulian telat makan, nasa melambung tiang menekang, ia ngorahang
Ulian ama berega. Lo gen percaya jak balian di keto-keto nak balian metanjun tuh. Sira uyang-uyangan sing ngidang maya bulanan orang ngetiang kesisipan di kawitan. Warung sepi pelanggan omsete medik-medikan warung ekone pasti misi tetanaman. Ulian telat makan nasa melambung yang menekang ia ngorahang ulian ama beregan. Sampung berjalan tresnan beli ulung di gelutan adi inane mangkin beli kamu tiang janji nepidan nitain ucapan dumogi sweca ideng micaya. Buat sampun berjalan tresnan tiang ulung di galutan Bali Bali tresnain saurip tiange sampunang Bali ngelempasin janji sayangin tiang saurip tiange. Dumogis kadi ngabdi sareng sami cerita niki pertama lan siduri Dina mangkin ragam majang kapan menjanji setia dan kau mapalasan bias don tanah langit atap beli kal satya ken adi Mogi swece yang pamar kami setaka sida barang-barang Wakasan.
ngabdi sareng sami cerita niki pertama lan siduri Dina yang makin ragam majang kapan menjanji setia dan kau mapalasan Lumogis kadi pengabdi sareng sami cerita niki pertama lan siduri Dina yang makin ragam majang kapan menjanji setia dan kau mapalasan Biaston tanah langit atap beli kau satu ken adi Logis switcha yang pramakawi setata sida bareng-bareng di Makassar. Saudara, seiring perpanjangan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, pemerintah memutuskan untuk melanjutkan penerapan PPKM level 4 dari tanggal 3 sampai 7 Lo kapain malu ketemu lo Apa buen macumbu rayu Gumi sedang kalu sing dadi pesu Alih-alihane mekejang buntu Lo kang uang malu jadi sabarin Likonen nyidangnya kapin Langgap bahin di kamari Jungklang jungkling Kena he covid ne bakat keliden Payu positif beleng Yening hidang kang wang malu tanggehan Terus terang modal beli nukuangan Kenyan jejah ila pasti kaljuan Anto sanggumine malu pang tenang Anten jalanan Bekejang undang Camate undang Patine undang Gubernur undang Presiden undang Bekejang undang Kegen undang mantan Lo kang uang malu jadi sabarin Likonen nyidangnya kapin Langgap bahin di kamari Jungklang jungkling
Kena he covid ne bakat keliden, payu positif beleng. Yening hidang kang wang malu tanggehan, terus terang modal beli nukuangan. Dengan jejak ina pasti kaljuan, anto sanggumine malu pang tenang. Anten jalanan bekejang undang, jamate undang, patine undang, gubernur undang, presiden undang, bekejang undang, degen undang mantan. Anten jalanan bekejang undang, jamate undang, bupatine undang, gubernur undang, presiden undang, bekejang undang, degen undang mantan. Sisen rurunge ora hang rasa sungsot dia tine nyetel ye penyingakan adik dugas beli nuturan rasa beli tu sing pantas yen masanding aja adik dewek nista tu sing ngelahar tebrana sing sanggup kalma palas adisa desik sigan sasa sirap ditangka beline boya aja beli tu sing tresna kapining ragan nadi nanging ulian beramang tuara lega ken beli kadenang beli mati lesang raga ya daston beli sing sanggup ngengsapang nanging bali lakar matilar mogi jaragan adi si dan nemu bahagia ngajak pilihan reraman adine aja beli engsapkan janjine nyayangin nadi ngantos mati karena kendohang beli ya dia igodogan gadenan kena nagenya dingin lembu
sanggup kal mepalas adisa desik-sigan sasa sirap ditangka beline boya aja beli tu sing tresna kapining ragan nadi nanging ulian rama tuara lega ken beli ngadenang beli mati lesang raga yadas beli sing sanggup ngesapan nanging bali lakar matilan mogi jaragan adi si nemu bahagia kaja pilihan leraman adine oya aja beli angsapkan janjine ngayangin nadi ngantos mati karena kendahang beli kadia igogogan jadenan kena nagengan dingin lemu maksa yang iba beli kau kena bayar tugas bidan tiang gegelan sujati sangat tresnain tiang nanging rikala tresnan tiange membunga-bunga di hatine ulian pelih tiang abade ilo megaten tresna ragan nadi jani dadi ampan sakit hatin beline ipidan tresnan beline kapening adi sejati tua pelarian ulian beli tu dayang besikan tresnane ne malu tresnane harapan jadi adi masih milu ninggalin di subane adi nawang uno tresnan beli nejani sapi buin sayang beli kerasetan si teadi ngampurang dewek beli nyakitin adi jadi ampan sakit hatin beline ipidan
pelarian Bulian beli tu sing dayang Bersihkan tresnane ne malu Tresnane harapan Ne jani adi Masih milu ninggalin Disubane adi nawang Lundo tresnan beli Ne jani sepi Buinlah sayang beli Kerasa tansi keadi Nyampuran dewek beli Nyakitin adi Jani adi masih milu ninggalin Disubane adi nawang untuk tresnan beli Ne jani sepi Buinlah sayang beli Kerasa tansi keadi Campuran dewek beli Nyakitin adi Sugelan tuara Ento karman iraga Demen sing demen tetep terima Yen dadi ide Mekejang aja suge Apang tu sing ada nak sedih Dua bineda Setata mendampingan Ada beten, ada neduran Mandene imbang Negelahang jani Titipan ide yang widi Dua karma Arta iraga Iraga demen ngaenang nak bahagia Iraga pasti milu bahagia Yen nak tuara sibuk ngitungan jakan bemani Aneh ngelalebian iring hitungan dija berbagi Iring mangkin nanam karma Metulungin nak tuara Yen daman ngemang ide sang yang widi Pasti ngicen lebih Yen daman nulungin nak sengalah Tabungan iraga nambah Tabungan karma aneh melah Astung kara hidup peluang Yang demen mata tulung Ne tulungin doa ne
pasti luwung. Belahang jani titipan ide yang widi, dua dharma arta iraga. Yen iraga demen ngai nang nak bahagia, iraga pasti milo bahagia. Yen nak tuara sibuk ngitungan jakan ben mani, ane ngelalebian iring hitungan bija berbagi. Iring mangkin nanam karma, betulungin nak tuara. Yen demen ngemang ide sang yang widi, pasti ngicen lebih. Yen demen nulungin nak singalah, tabungan iraga nambah, tabungan karma ane melah. Astung kara hidup peluang, yang demen metulung, netulungin doane pasti luang. Lugrel ide dane sareng sinamyan, boya tiangai kegaduhan. Niki gending wantah angin hiburan, boya menyudutkan perorangan. Tidak nak terkenal Orient prestasi, Jani ngalih viral Orient sensasi. Foto seksi cara nak promosi, nak nuturang jelek sing peduli. Pindah ngomong jarang alak-alakan, Jani menyemumuk metiktokan. pindah nak selingkuh mengkabar. Jani nak selingkuh terang-terangan. Mirip Niki ciri zaman edan, Aib kok malah
nak selingkuh terang-terangan. Mirip Niki ciri zaman edan. Api dan ngomong jarang alak-alakan. Dani menyemumuk mertiktokan. Api dan nak selingkuh mangkap-mangkapan. Dani nak selingkuh terang-terangan. Mirip Niki ciri zaman edan. Aib kok malah meedengan. Dosa kok jadi kebanggaan. Nyarengin pemargi, ngiring berbagi. Saking dasar hati lan manahi tulus, sareng mapupul sangkaning hati. Sayang gane mangkin pacang memargi. Pesisir angin ring perbukitan, kerasa ngampang kanyele ilang, dan kerasa sampun galahi majan. Katibane mangkin ring tatujonan. Kebatang rasa pemargine, yak siang uluke puniki, dan kerasa ngetelye puninggalane. Sesak rasa tan sida nyiratan. Wentene buta dan nyingakin. Seurip nih kerasa petang. Wentene lumpuh dan ngidang memargi. Sawai-wai telah ring pesirapan. Wentana ale bagat masa sekolah. Ya harus magai ngawan tuh keluarga. Duh yang wini punapi puniki. Duh yang wini ijening pemargi. Mando ipon sami memanggil rahayu.
ban si denyi ratang Wentane buta Denyi dan nyingakin Seurip nih kerasa patang Wentane lumpuh Denyi dan memargi Sewai-wai Mahring pasirapan Wentana ale Bagai masa sekolah Ya harus magai Ngawan tuh keluarga Duh yang wini Punapi puniki Duh yang wini Ijening pemargi Manda ipo